Hocam, benim adım Halit Olcay. Genç'te Rus Lokman Hekim bayisi işletiyorum. İşimiz Lokman Hekim yani insanlara bir nebze şifa. Yani verdiğimiz ürünler tabii ki bitkisel, %100 doğal ürünler. Daha önce Abdullah Hoca ile Zaza TV'de bir programımız olmuştu. Bir program yaptık. Bir program yaptık, devamı olacaktı. Kısmet olmadı. Zaza TV kapandı. İnşallah bir iki dönemde devamı gelir. İnşallah. En çina, en cübet, en Hocam, aw şit herû melhem. Melhem şit herû. Semed çinê yo? Aw hücre kon newe. Hücre kon newe. Hücre. Sawên çê xo ra? Sawên rî xo ra. Rî xo ra. Deston xo ra. Deston xo ra. He. Sedef ol, egzama ol, apintir ol. He. En nêweşî yanî birebir. Yanî kueste însan kên kon newe. Kon newe. Kon newe. Şit herû zaten tıp buna kanser ol. Yanî kanser, ayte nêweş est kanser kullanmış kên şit herû. Yo ehmaq bu, vun tu qey şit, vun çoğun de tu şit herû wo. Şit herû wo. Demek ki ay verino, demek ki zon ki yanî şit herû çiyo, şifaya vun tu şit herû wo. Öyle. Evet. Ene dîn çina? Hocam, ene dîn semê böbrek, semê velgo. Semed velgo. Avokado, gilaburo. Avokado, gilaburo. Gilaburo. Tabii ki zerrê enon karışım bine ziyad o. Avokado çi vun, Yo çend vaj kê têmîyo. En ma tira vun, ma telefonu kên ama vun en bitki ma timuna ke poşetlemiş bike ma berşawê. He. Ma fabrika ra vun, fabrika ma o şekil kena zerrê poşetu erşawena. He. Zerrê yaz avokado yaprağı esta. Zerrê yaz gilaburu meyvesi esta. Gilaburu meyvesi, ha, eno. Kayseri bölgesi yetişmiş bon. Böbrek için birebir. Evet. İdrar yolu birebir. Semed velgu zaf altı boy. Semed prostat büyümesi birebir. Fakat, semed prostat o. Yalnızca düzenli kullanmak. Önemli olan o. Awê gilaburo. Awê gilaburo. Yanî senî çikin? De, vejmo, vejmo bun şişe ya da sıra. Yine yo awa. Yanî sekin çi suên? Yanî ser suê şon, ti kên zerrê şişe çay, yarım çay bardağı, ser su ti wen, yarım çay bardağı ti şon wen. Wej de. Nîmê yarım çay bardağı. Nîmê şişe çay. Çay bardağı, yanî ena çay atıyorum, nîme ya. Ser suê. Mîde tu ülser olsa, yara olsa, te ena saf nîwên. Ena binek yara çi kena, dejnena. Ti bine awa xum kên ser, ti o şekil wên. He. He. Ti bine awa xum kên ser, ti o şekil wên. Eka. Diyelim ki ti nîmoyo kerdo, tu de ülser ost, ti emek çi kên de, gilaburu suyu kên de, awê kên de. He. Mîde tu ülser olsa, ti aw kên ser. Aw kên ser. Yanî en şekil tu aw kên ser, bardax kên pir. Ti ser suyu. Tum yê senî, tum yê senî? Tum yaz bine tirş la weş. Weş. Çin nîyo. Ena çiko çin nîyo. Ena ma nîme verda, ena nîme ya zerre ya gilaburu zersa. He. Zerre ena çay. Gilaburu suyu tede esta. Zerre yaz maydanoz ost. Zerre yaz şaxtere ost. Zerre yaz kuşburnu biberiye ost. Tıbbi adaçayı ost, ayrık otu ost, kiraz sapı ost. Çina çin o. Kew çin o. He. Semê velgo, semê velgo kum yo bitki faydalı ya. Böbrek taşı, böbrek iltihabı, böbrek yetmezliği için birebir. Avokado yapraklı. Eka yo çî tu ra pêrs, ma uca ra pê kamera biqefen. Buyur hocam. Mi em zuna en cilt mi ke zuwa û çinê ro, kepek zaf virazen. Kepek rişyen hem zerrû mi. Kenyen hocam. Kendiş tê est çin o. Kendiş tê çin o. Niye? Çin o. Kendiş tê çin o, fakat ina tabaka tabaka. Yanî çi, hatta xurî egzama. He? Xurî egzama. Se en ilacı çin o? İlacı mi da peyka, melhem şit hero. Melhem şit hero. He, ta aynı kullanmış kên ser suê, şon ve dehir tu kullanmış kên. Sawên tira, he, en qede çi sawên tira? Tu vînen nês 5 dakika vînen. Vînen. Tu vînen o kadar. O konca aya nêweşî esta tu sawên. Vücut tu de esta, vücut pira saw. Ez tu teşekkür ken. Rica kena hocam. Ma reklam tu zê virazên, ma ay peru tira nîgî. Evet hocam. Feqet, peki en, mesela en tu pür deme, en pür in komple fiyatın çendêk o? Hocam fiyat ena 150 o. Ma ez eşen 150. Ena 150. Evet, fiyat ena 150 o. Aya 120. 120, bî çend? Bî 400, 420. He. He. Ewo. Ez tu rê teşekkür ken. Rica kena hocam. Alican Bey, ez tu rê teşekkür ken. Rica kena. Ma kaş ke. Temaşekar, Homa silametê xeyr bido.